mai mawongsidi pakhangdi adumoiri nupi angang di leire ko leisabi na di hairi madugi chisang leite haidune ko leisabi sinasu pakhang oiri nupi angang leire haibagi chisang leite haibagi koiba yai sineba mayam punamakpu ikona khuramjari mayam ngasigi video se kari video na se mayamna sakhangnariba akhoi mayamna nusibiramba couple amakak ko lairaba world aina leibado ko mayam wangang musa katang nungaijadre chinban se katang kano taw pokthokpasina ko ado mayam adugi channel ado mayamna khangbiri ko adugi couple ado mayamna yamna nusina yengbiba channel ne ko adubo mayam dasu nate ai fawa makhoi anigi matau makhoi anigi mawong matau makhoi anigi nusinaba se haidi nupi duna ing tapchariba mawong matau de kari dagi nupa aduna nusibiribado kaidana mayam ko yamna nusijarame ko yamna haidi makhoi anigi haidi mari se ko yamna chetna khoina su khanba haitare ko mayam ko ado ngasidi punumakto arembani haitare ko ado mayam mamangda thoanjage sigi gano se mayam da jeungu sigi je hujik kana viral chatlibani mayam ko viral chatlibani maram de sumaina haidi nupi haidi nupi koina ne khalai wa khalse jengwa ba ko mayam sumna ta ko nupi ekhoi sina wa duna haidi ipuroi duna warak patanjada haidi nupi ekhoi aigi nupa gi damakta ina pambom tingnei lep khraga ko haidi awaba matamda magi nupina mase magi matungda leptana magi mapuroi bagi mateng pangdana awaba kaya mayuk naraga aduga nungai bagi tangkak ase lakpa matamda magi haidi mapuroi basina nupa asina ko haidi indiragi magi mapuroi base ko nupi se indira kauri ko ado nupasina nungaire kan tanjada mana nupi angang koidina ngausanaribase yamna tukachaba lamchatni ko asira haidi akhoi gi maitai gi marakta taunariba mayamse akhoi maitai masagi haunabira ketang nungairakpa tanjada nupi koidina khotana langdana kedana khotana taunariba mayamse ko nupi ekhoina awaba kaya do mayokna jarurage aigi nupa aduga leiminadana awaba kaya se mayokminadana awaba kaya se lantheng minaraga nungaiba haibada phangdoimi haidana nupi ekhoina thajabagi matungina akhoi wa ipurobadugi matungina chatpaneba ko mateng pangbane ko awaba kaya ado ngasi magi nupi na mangda magi nupa se nupi koirami haidana tauri haibado dinga ngasi indira gi mamangda hai tawkhiba mayam do ngasi di mok phaunare ko ado mana thangalaiba status mayam se mayam yengbiu ko ai nupi sina thangat charei se ko satni nungai te ko khoju paba matamda ko mayam na sakhang makhang nariba misak amne ko ado phaure hai tanjada mina nusiri ai tanjada tauriba mong matause mayam ko huran bagi tarani mapugi nongma haibada dum phadi phadoi ko adi aina huran laina kayam huran doina ne nongma natre nongma di huran bado phadoi ko mayam ko asini nungai ta baibu nupi akhoi di nupi amamam lei ko aidi awaba mayok minaba ngammoi haidana thado chakhiba kayamang macha lang thoga mawa mapuroi thado pata natana macha yawba kayamam su thado ga nungai ba kaya yengaga chatleba ado adugumba nupi singudi lamna thamguraba ko akoi du haidi lairaba bu mayok najarage lairaba iwadu di iwa natra lairaba nupa di nupa natabra haidana lairaba su thamoi sengna nisa chadana thamoi te sengdana wa lotnadana ama tawdana punamak share tominaraga leiminaba asi khakta pamba nupi su leiko aduni myam ko ngasi awaba tare aigi wase awaba tare haidana thaduga chattaba nupi ko muaga leiba nupi thongna phabi nupi adugai hen afaba nupi kadai de phangni haige ai ngasi nupa sigi magi mayokta di lepi ko magi mayokta lepi nupi sigi misangda di lepi ko maramdi kaigino haidi akhoi nupi akhoi se kaigino haidi nupa gi awabada mateng pangge haidana akhoi leiribane bako na awaba kaya do mayok minarage aina lepiba nupi akhoi mirairamaga lamlanbi nupi na heli haidana ngahaki phajaba arang arakta ngaudana haidi chatliba nupa singdo afaba kunodinda oiroi maipa oiko magi nupi bu kauthoklamnaga migi nupi angangda mitaba amadi leisabi masa sing phajaba tholokpada ai itu thiba nupa ni aina kauriba nupa na khoise na khoisidi ko lambian sorokta ne sandel jalaga pura phajna phugadabani sum nupa sing sidi ko smai taw sing sidi aduna adi aina hainingi badi ataise ko haidi ngammi aba haidi
माकी नुपासिना तौरीबसे ngамbu ngamneba khaliba wakhalse karamba wakhalno jong amotpa wakhalneba ko sathine nungaite ko nupisi khalaga ko aduna yari khaigidi ko khani ma makhoi ani se nuksinana hana dawna nusinana hanjanminaba oikisanu ko aidi icha leiraba akhoi aidi iwa ipuroiba ka kainaba haibase yam sathina awaba mai chakni ko maramdi akhoi da satrabasu icha duga tarakaneba maramdi masu macha yauri banina macha ma yauri banina ko macha dun awaba do puraktoineba ko awaba do chaithing macha do phangakaneba ko mara lejadaba macha do haidi nupi angang koiningba nupi angang koiba khotba nupi angang ga langba koiba khota pamba makhoi di ngan ngan nupi thibi ga no ba theng theng nupi thibi ba nupi na ha mayang koiba pele ai kandu ne ko adugo nupi thibi ba adugo nupi na handa yamna ne mitaba mi sisu ko khangbra kuine hingdabani sangsarda aina hainingba haibabu ko aduga nupi bu kaisu leitana khanba ado yumda leibani kedre maudre maramdi karigino nupi ekhoina yumda leiraga kedri base kedi haidana mawa ma puroibena nusidaba pamdaba phajadi haiba migi nupi ne kene leiba nupi dodi phajai haidana mitaba ado ekhoina yumda leiba matamda ke maudana leiba ngamdri basigi maram karigino awabadugi maithong awabadugi mayoknariba aduga amadi isadugi yengbaga aidi isado aidi yengsanbado isaduga focus tawbado adudana kebada maithongda kebado sangsadabane abado kebaduna khak phajabana teba mayam ko maithongda phajabado adu phajabana sadeba ko adu maithongda phajabana pido phajabana teba maithongda yamna phajariबदो yamna kena mongna leiriba yamna phajariबदो kaisu phajabana teba thamoi sengba thiwo thamoi sengba nupi lauribado naraiba phaine ibungo nangi leiriba phibom duda nangi nupina haidi pambom tingnegi aigi iwa ipuroibasiga phajana leimina jage haidana pambom tingnegi lepiba nupi da dugai hena nupi aphaba nupi phangkhidra haibani da nangna huji koiriba nupi du phawbana nangna thingnariba lan thingnara iba mayam singdo thingnaba kaisu ngammoi ne he haibiri sini ne aina ado yam sathina motle ko taibum panse sumaina tawna ibase nusinana leire haina hainaramaga amu kainare aduna nusinabani moi ani se nusinabani habada thajaningai leiraktreba thajabasu leiraroeba aduna haidi amna mayam mangda nusinaba utkiba mayamdo arembane nupi ba khoise ko thamoi pandaba nateba lairaba nupi nupano khoiga leminaba ngamiba nupi ekhoise thamoi pandaba nate ekhoise thamoi panli ko achakpa maisa khaibado khoisu khangibane ba ko yam sathina nungaje deba ko siga uri ba mayam jengse photo loi mai thado khare ma khoi ani luhongbagi mami se karma nupi na thoi oidono ne ma ki wa ma puroi bana nupi khoide haibada lamlan wi nupi amda haidi nushi rubada magi nushi ba sarukto magi sarukto ko haidi atopa nupi amda piruba haibada nushi ruba haibado karamba matuna karamba nupi na cha oidori no ba sini myam ko ai famdo oiramasu ayam chakani ko aduga haidi khangna nupi amna chongchalaga ai magi nupi ki chaluk munbatan natana asidi khangna magi nupana magi nupi ki chaluk to pije thokpone ba ko magi nupi chada su kaide haidana haidi atopa nupi ko pije thokpone ba magi chaluk se ko aduni ai ki chaluk ko mina chakhiba haibase yam sathina pendaba man karamba nupi na su puba ngammoi ko iwa ipuroiba bu thamoi sengna nusiruraga sumaina doka pirakpa sumaina namthak tawbase karamba nupi na sune aidi thamoi do puba ngammoi aba maisak to khangbada yam wani aidagi phattabadi ko myam ko nisa saba yu thakpa ama sabana ko aidi adu su phatte ko phatraga su dukai hen phattaba leina di ne mayam ko nupi koibagi leina amadi nupi da choppa nupa se asine ba sigi leina paiba nupa sing sine ba aduga nupi amamna nupa koibagi leina paiba se asisine ba ko kwaidagi phattaba layengba da phararoidraba leina ni ko aduna nupamna maki nupaduna haidi ngasi aigi nupana nupi atopada yengure nupi atopada pami nusi amadi aingoda aigi isada aigi nupana aidi sokpa khotpa mai amdo ko ni aidi ma aingoda so idumai na maso atopa nupi da so ini ko haidana khalakpa matamda ko nupi aduduna ne ko thamoi se machet thana kairamgadabado khoi masa onna khangi ado aigi nupana tawri haibagi wana te ni haijari se myam ko nupi ama oibani nupi ama gi mai chak to chamgataba mai chak to khangi haidana mayam daina share tawjabane ba ko myam ko aduna ma
karamba nupina nungairoi haibase nakhoi su mayam su khalluko adubu siga wathi wariyamni haibasu mayam na lobu yaroi ko nungai tabado haidi mayam thodok sing se nungai ti haiduna bu phongdok na riba ngaktani ko aduna magi nupisna hojik makhoi ani gi mami luhongbagi mami amadi ama photo mai thadoi base mathmoi jongna chakhrabane ko nusina nagi leiraka makhoi ani chaminare चारे हेनमिनारे हेले थकमिनारे थाए तुमिनारे तुmme aduga haidi chatminare chatminaba sumaina leiminarambado maki mapuloibaduga nusina leiminarambado ko mayam haidi aktada magi nupana nupi koire haidana haidi sumaina photo ama viral maki nupagi kenoda haidi nupi amana maki nupadugi kenoda haidi hakang duda thenga ko matamda karamba nupina thawai cha oidoino ba ado nupi do huji magi mapuroi base magi nupa sigin saganna basana ka nga thana ka no khedana modana leire ba ko ado ngasi adugi mami do magi nupi do na photo se nupi sina ubo matamda viral se tholko matamda nupi sina ubo matamda kaya ke matik cham ngani jengo aduga ngamsu ngammi ba nupi se nupi se ngamsu ngammi ba ko ngammi haide atopo nupi se mana kori bi nupi se mai mathmoi se ngammi ba migi nupi angang lei hai khangi ba matada mobile ladi ma me anthoko irangone ba mi matu macha se macha mawa se nungsina na lei ko haidana haigi asigi video khangne photo khode nupi sina chhoitna uram doi me ba ko asi khangna migi imung manu thugai ru rage migi poribar migi family thugai ru rage changa ko nupi ne ba ko aduna asigi nupi se nupa sina su lobi gi dodi mande ko ngaki koina ba khaiba haitare ko time pass tawa haitare ba adubu nupi du da man time pass tawraga su maki nupi na sa iba mai sak magi nupi na magi da makta lepami ba magi awa nungai da yaminari mai ba nupi ado ma pon si da phangoi dung nupi di ko myam ko to yam sathina nungai ja de myam video se ngasi gi sai de sum nai sanjarage